Oke, halo alle zusammen. Schönen guten Tag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wie geht es euch heute? Mir geht's gut, Frau. Danke. Und dir? Mir geht's auch gut heute. Danke. Hallo Sarah, wie geht's? Ja, es geht mir gut. Dankeschön. Und bei Ihnen? Auch super, danke. Okay. Ja, also heute fortsetzen wir die ganze Materialien in dem letzten Kapitel, also Kapitel 12. Ja, also wie üblich machen wir zuerst ein kleines Review über unser vorheriges Material. Also, was haben wir letztes Mal gelernt in diesem Kapitel? Erinnert ihr euch daran? Was habt ihr gelernt? Über welche Grammatik ist das? In Indefinitiv Pronomen. Indefinite Pronomen. Ja, genau. Okay, also welche Indefinite Pronomen kennt ihr? Indefinite Pronomen apa saja yang teman-teman kenal? Mungkin bisa disebutkan. Niemand, jemand und niemand. Okay. Man, jemand und niemand. Das ist für Sachen oder Personen. Personen. Personen, Genau. Was noch? Außer niemand, man und jemand? Alles etwas. Alles etwas. Nicht, nix. Sehr gut. Alles, etwas und auch nichts. Ja, das ist für Sachen oder Personen. Sachen. Sachen, Sachen. Ja, genau. Und dann, also, man, jemand, niemand, alles, etwas oder, ja, alles oder etwas. Sie stehen immer im Singular. Ya, indefinite pronomen yang kemarin kita pelajari itu selalu berdiri dalam bentuk singular, bukan plural. Ya, walaupun mungkin secara kalau kita maknakan dia luas ya, artinya merujuk kepada banyak orang, tapi bukan berarti dia nanti jadinya plural. Ya, semua indefinite pronomen yang kita pelajari kemarin itu bentuknya singular. Ya, oke, sehr gut. Also nun macht ihr vielleicht ein Quiz, ja? Also ich bereitete schon ein Quiz für euch vor. Das ist über Indefinite Pronomen. Ja, Frau. Okay, das Quiz besteht aus 15 Fragen und ihr sollt die richtige Indefinite Pronomen für jeden Sätzen wählen. Ya, teman-teman harus memilih indefinite pronomen mana yang tepat untuk masing-masing kalimat ya. Link quiznya saya kirim di kolom chat. Quiznya beda ya, bukan bentuk word wall, biar nggak word wall terus. Saya buat quiz yang berbeda hari ini. Tapi bisa juga dikerjakan lewat HP ya, nggak harus lewat laptop. Oke. Könnt ihr das Quiz-Link öffnen? Bisa dibuka link quiznya? Nah, warte, Frau. Handphonenya dulu. bisa, Frau. Bisa, oke. Dwi und Musliman, könnt ihr auch das machen? Ich Bisa, hoffe Frau. so. Bisa ya? Oke. Pakai nama ya, Frau nih. Nggak harus login atau tulis nama.
Da befindet sich schon also tombol starten atau tombol start, tombol mulai, tergantung bahasa dari device teman-teman ya. Nanti tinggal diklik aja, kuisnya bisa langsung mulai. Oke, kita achtet auf das Kontext von dem Satz ya, perhatikan konteks kalimatnya. Kapan teman-teman gunakan indefinite pronomen man, kapan menggunakan jemand, niemand, begitu pula dengan indefinite pronomen untuk Sachen. Kapan kalian gunakan etwas, kapan alles, atau mungkin mix. Itu semua berpedoman pada ininya ya, konteks kalimatnya. Mengacu pada konteks kalimatnya.
Mein Punkt ist schlecht. Deine Punkte sind schlecht. Oh my God. Ja, Warum sehr, ist es sehr. so? Ah, Ich kein weiß Problem. nicht. Okay, kein Problem. Gibt es viele schwierige Nummer da in dem Quiz? Sollen wir zusammen diskutieren, das Quiz? Wie findet ihr? Alles vielleicht. Okay, wir warten noch auf die andere, ja? Sagt mir, wenn ihr schon fertig seid. Dwi, Mas Musliman, und Sarah. Fertig, Frau. Fertig. Ada energi biasanya setelah Oke, Sarah, gimana? bist du auch schon fertig? Nein, Frau. Noch nicht? Oke. Kalau Dwi gimana hasilnya? Wer hat alle Nummer schon richtig geantwortet? Nicht, Frau. Nicht alle. Okay, kein Problem. Dann vielleicht besprechen wir zusammen, ja, dieses Quiz. Das ist über indefinite Pronomen. Ja, ich habe schon, Frau. Okay. Ja. Ist das schon sichtbar? Sudah terlihat? Iya, Frau, sudah. Oke, kita coba bahas ya. Oke. Setiap nomor itu saya berikan Iya, waktu untuk menjawab ya, 30 detik. Oke. Halo, is the bla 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 here? Iya, Nah, Man. ini kalau dilihat dari konteksnya kira-kira apa yang tepat? Yeman. Apakah ada seseorang di Yeman. sini? Iya, Man. Mm-mm. Apakah ada seseorang di sini? Gibt es jemand hier oder ist das jemand hier? Ja. Und dann Iya. Nummer 2. Man, apakah dapatkah belajar di sekolah belajar Enggak, ini bahasa bukan Jerman? kalimat pertanyaan. Ini bukan kalimat pertanyaan. Orang dapat belajar. Man. Tadi jawabannya man ya. Oke, kita jangan di sini deh nanti. Soalnya itu ada waktunya. Ntar. Saya coba buka lewat ini aja. Oke, langsung di sini aja deh ya. Nah, ini untuk yang nomor 1 tadi. Halo, is the jemand here? Apakah ada orang di sini? Is somebody here? Of English ya. Kita pasti bilang somebody atau seseorang. Dalam bahasa Jerman juga mengikuti jemand. Oke. Kemudian ini untuk nomor 2. Teman-teman jawabnya apa ini di sini tadi? Sudah betul Man. menjawab man? Iya, Man. Iya, man, Frau. Genau. Mbak Jusi, was ist deine Antwort? Man kann Deutsch an der Schule lernen. Ya. Seseorang bisa belajar bahasa Jerman di sekolah. Seseorang itu siapa? Ya semua orang, tanpa terkecuali. Ya. Maksudnya tanpa dibatasi mau orang yang kayak gimana yang bisa belajar bahasa Jerman di sekolah. Artinya luas ya. Man di sini artinya lebih luas. Man kann Deutsch an der Schule lernen. Kalau yang nomor 3, Bawa lagi deh, Frau. Oke. ya coba Aku ditebak dulu. jawabnya Coba ditebak dulu jawabannya apa. Puas? Man.
Etwas, Nein. Eh. Nein. Oh, Jemand. Jemand, Jemand. Genau. Jemand. Die richtige Antwort ist jemand. Jemand hat mein Handy gefunden und es im Büro abgegeben. Seseorang sudah menemukan HP saya dan menyerahkannya ke kantor. Ya. Artinya Yeman di sini orang yang sudah pasti kan, ya. Ada seseorang yang sudah menemukan HP-nya, bukan orang yang meluas seperti Man, tapi hanya satu orang. Hanya saja orang itu belum kita ketahui siapa. Ya, lebih spesifik dia. Jemand hat mein Handy gefunden und es im Büro abgegeben. Oke. Kalau nomor 4 ini apa? Nix. Nix. Nix Iya, itu untuk nix. Sachen. Nix itu untuk Sachen. Nix mag es. Apakah Sachen itu bisa menyukai sesuatu? Enggak. Niemand. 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 Ya. Perhatikan konteks kalimatnya. Niemand, also mag es lange im Stau stecken zu bleiben. Artinya apa? Tidak ada yang suka, ya, tidak ada yang suka untuk berdiam terlalu lama di kemacetan atau terjebak lama di kemacetan. Ya, niemand. Nobody like artinya. Nobody, tidak seorang pun yang suka terjebak kemacetan dalam waktu yang lama. Niemand. Nah, ini kalau nomor 5 ada yang betul jawabannya? Iya. Niemand. Iya, jemanden. Ya, karena kenapa dia jemanden? Apa kasusnya? Akusatif. Akusatif. Genau. Als ich gestern im Park war, traf ich jemanden, den ich seit Jahren nicht mehr gesehen hatte. Traf ini bentuk preteritum dari treffen. Ya. Ketika saya berada di taman, saya bertemu dengan seseorang. Traf ich jemanden, den ich seit Jahren nicht mehr gesehen hatte. Yang tidak pernah saya temui lagi selama beberapa tahun. Ja, das ist die Bedeutung von Nummer 5. Kita mau bahas semuanya, atau mungkin teman-teman bisa pilih yang dirasa sulit. Bisa pilih yang dirasa sulit, atau tadi yang belum tepat jawabannya. Itu tuh Bro, yang nomor Zen tadi. Nummer 10. Ini, Los Gates ini ya. Iya, plus get has to etwas kan ya Bro? Etwas, alles, Sarah jawabnya etwas plus alles. alles. Iya, kalau di Indonesia kan artinya bagaimana? Misal jawaban Sarah. Kalau di Indonesia kan etwas und alles. Los geht's. Hast du etwas eingepackt und alles vergessen? Ist das richtig? Also apakah kalimatnya masuk akal? Misal kita jawab etwas plus alles. Apakah kamu sudah nge-packing sesuatu? Dan melupakan semuanya. Und alles vergessen. Oh iya. Justru kalau kita mau traveling, nggak boleh ada yang lupa. Ya. Nggak boleh Berarti ada yang alles nicht. terlupakan. Alles und nichts. Alles Ya. nicht. Los geht's. Hast du alles eingepackt und nichts vergessen? Apakah kamu sudah mempacking semuanya dan tidak melupakan apapun? Ya, dan tidak melupakan apapun. And forget anything. Nichts kita gunakan ya.
Tadi saya katakan perhatikan konteksnya, perhatikan makna kalimatnya ya. Sebenarnya etwas dan alles bisa saja, tapi apakah kalimatnya masuk akal? Apakah kalimatnya betul? Kalau misal kita gunakan etwas atau alles, kayaknya kurang ya. Oke, nomor yang mana lagi? Nummer 9, Frau. 9. Was ist deine Antwort hier? Alles. Alles. Sie sagte, dass ne? sie nichts, okay, sie sagte, dass sie nichts von dem Kuchen essen wollte. Aber dann aß sie ein Stück Brot. Apa ini dalam bahasa Indonesia? Ada yang bisa menerjemahkan mungkin? Dia bilang dia tidak ingin memakan kue. Nah, Itu kue atau dapur ya, Frau? von dem Dapur. Kuchen. Ya, ya, sorry. Ini harusnya umlaut ya. Umlaut ini. Kue. Harusnya pakai umlaut. Von dem Kuchen essen wollte, aber dann aß sie ein Stück Brot. Dia mengatakan bahwa dia nggak mau memakan apapun dari dapur, tapi dia malah makan sepotong roti. Itu maksudnya ya. Aku ngiranya, tapi di sana masih ada satu roti. So, 9. As ini preteritum dari essen. Ya. Aber dann aß sie ein Stück Brot. Saya masukkan preteritum di berarti sini. berarti as itu sama kayak gegesan gitu, Frau. Ya, bedanya ini dalam bentuk preteritum. Kalau gegesen kan dalam bentuk perfect. Ya. Oke. Saya masukin preteritum di sini karena teman-teman harusnya sudah belajar banyak preteritum. Ya. As, kemudian ging untuk gehen, as untuk essen. Ya, far untuk fahren. Apalagi yang basic-basic. Nix di sini jawabannya. She want to eat nothing. Ya. She said that she want eat nothing. Dass sie nichts von dem Kuchen essen wollte. Bahwa dia nggak ingin makan apapun dari dapur, tapi dia makan sepotong roti. Ada yang betul di nomor ini? Sarah, Jusi, atau Musliman? Mbak Jusi dan Mas Musliman? Kupikir Nih. itu. Nih. Oke. So ist das ya. Die richtige Antwort ist nichts. Kalau semisal etwas bisa juga. Dass sie etwas von dem Kuchen nicht essen wollte. Tapi perlu tambahan nicht di sini. Yang memberikan makna negatif pada kalimatnya. Ya, tapi kan di sini nggak ada nicht. Jadinya kita ambil indefinite pronomen yang negatif, yaitu satu-satunya nichts yang ada di sini yang negatif. Ya. Karena antara kalimat das sie von dem Kuchen essen wollte dan aber as sie ein Stück Brot itu dia berselisih, bertentangan. Ya. Konteksnya dia bertentangan. Dia maunya nggak makan, tapi malah dia makan. Gitu ya. Oke, ada lagi mungkin di nomor yang lainnya? Ya? Nomor berapa? Atau mungkin sudah kelar selain itu? Kepribadiannya gini nggak? Ini orang kepribadiannya Punzen, gini Pro. nggak? Punzen. Mas Musliman ini mau ngomong atau gimana ini? Di on kan mic-nya tapi nggak bicara. Malah suara orang lain yang saya dengar.
Ya, Mbak Jusi? Iya, ramai. Oke, lanjut, Prof. Ya, oke. Gimana tadi Mbak Jusi? Punsen. Punfzin. Punsen. Bla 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 kann alleine leben. Wir brauchen jedenfalls Hilfe von den anderen. Niemand. Niemand. Niemand kann alleine leben. Wir brauchen jedenfalls Hilfe von den anderen. Gak seorang pun yang bisa hidup sendiri. Kita selalu membutuhkan, kita bagaimanapun tetap membutuhkan. Jedenfalls ini artinya bagaimanapun ya. Bagaimanapun kita membutuhkan pertolongan dari orang lain. Itu maksudnya. Mbak Jusi tadi jawabnya apa? Belum nyampe tadi kayaknya. So, Kehabisan waktu. belum Itu sampai udah nomor habis 15. nyawanya. Keburu habis nyawanya. Oke. Iya, cuma sampai 5. Iya, saya batasi 5 ya. Ya udah next mungkin saya 10 kali ya nyawanya ya. Supaya teman-teman kesempatannya lebih banyak. Oke, ini ada yang betul nggak nomor 15? Saya betul, Prof. Betul? Oke, sehr gut. Niemand, ya. Niemand kann alleine leben. No one can live alone. Ya. No one, niemand. Oke. Schon genug? Oder gibt es noch andere Nummer? Genug. So ist das ya. Indefinite pronomen, di mana teman-teman menggunakan pronomen-pronomen ini ketika teman-teman nggak merujuk kepada suatu hal yang pasti atau yang konkret. Seperti person, nggak merujuk langsung ke Dwi misal, atau ke dia perempuan yang ada di sana, atau ke siapapun yang konkret, nggak, tapi dia masih luas, ya, belum jelas, atau untuk semua orang. Sama juga dengan benda. Ya. Hast du alles gepackt? Alles itu apa saja? Kita nggak tahu. Beda halnya dengan hast du deine Kleidung und Hose gepackt? Nah, kalau itu kan sudah konkret ya. Apakah kamu sudah mengemasi baju dan celanamu? Tapi kalau indefinite pronomen, nein, dia belum konkret. Ya. Oke. Habt ihr etwas vielleicht zu fragen? Wenn nicht, dann können wir weitergehen zu der nächsten Grammatik in Kapitel 12. Alles klar, Prof. Alles klar. Oke. Mungkin nanti link kuisnya saya kirimkan di WhatsApp supaya teman-teman bisa kerjakan sekali lagi, ya. Mungkin tadi ada yang mungkin tadi ada yang nggak sampai nomor terakhir. Jadi nanti bisa diulang lagi kuisnya ya. Oke. Kemarin juga ada House of Gabe, udah? Saya berikan House of Gabe. Kemarin apakah sudah dipersiapkan? Das ist über eine Präsentation über Musik, Band, Musiker oder Musikerin. Ihr schon die Vorbereitung gemacht? Eine Präsentation zu machen? Sehr gut, Sarah. Wie ist es mit Jusi, Musliman, Mbak Jusi, Mas Musliman, und wie? Ya, vertif, Prof. Okay, sehr gut. Super. Also, wer möchte beginnen? Eine Präsentation halten? Bitte freiwillig, ya. Sarah, möchtest du? Oke, tapi Sarah, di saya suaranya kurang jelas. Mungkin bisa lebih kencang ya bicaranya.
Agak putus-putus di saya suaranya. Mungkin Oke, kedengaran nggak, Bro? ya kedengeran. Teman-teman bisa sambil buka halaman yang sama seperti kemarin ya, halaman 139 di Kursbuch. Ya, Aufgabe 6b. Kita kemarin sampai Aufgabe 6b. Okay, also worüber präsentierst du, Sarah? Über eine Band? Eine Musikerin oder was? Band. Okay, bitte dann. Wie heißt the Rock Band? The Rock Band gibt es seit 1700 1786 Oh, so Musik. alt. Ja, die Band hat von mit Glider, Glider, Mitglieder. Mitglieder. Sie kommen aus Indonesien. Am liebsten hören ich sie, wenn ich alleine bin, zum Beispiel in dem Zug, Bus oder zu Hause. Die Musik ist melodisch, schnell auch und langsam auch. Sie spielen Pop. Sie spielen Pop. Ich finde die Musik toll, dann mag ich das. Ein bekanntes Lied heißt die Musik handelt for me. Am besten gefällt mir das Lied. Lied. Tak akan ada yang lain, roman pisan, kangen, while di musik gana Holland. Okay. Gambung. Schon genug? Ja. Okay, sehr gut. Das ist über eine Band aus Indonesisch namens The Rock. Ja, oder? Band. Und jetzt vielleicht was ist Ja. das? Warte, ich mag das sagen. Ich habe vergessen. Oh, also Oh, Dewa eksis, also, 19, Dewa Dewa 19. Berarti itu versi Dewa. lamanya Dewa 19. Ya. Ya, maksudnya begitu. Existiert diese Band bis jetzt noch? Masih ada sampai sekarang band itu, Sarah? Vielleicht, ja. Ach so, okay, dann. Ja, sehr gut. Also, well, was ist deine Lieblingsmusik von dieser Band? Was ist der Titel von dem Lied oder der Musik? Deine Lieblingslied? Ada yang lain, roman pisan. Ach so, okay. Okay. Das ist am besten gefällt mir. Mhm. Iya, sehr gut, Sarah. Danke sehr, ja. Deine Präsentation war super. Okay, bitte die andere. Juicy oder Dwi? Is most probably from Ja, gern. Bitte. Sie heißen, also ich musste präsentieren über meine Lieblingsband. Sie heißen Queen. Also Queen gibt es seit 1970. Die Band hat von 4 Mitglieder. Sie kommen aus Großbritannien. Am liebsten höre ich ihn, wenn ich traurig oder Stress. Die Musik ist Rock und sie spielen Rock, Hardrock und Pop. Ich finde die Musik toll, denn die Texte sind voller Bedeutung. Ein bekanntes Lied heißt Bohemian Rhapsody.
We are the champions. We will rock you. An Indian leader gets us of bentar aku lupa ini apa. Was ist das? Indian leader gets us of Leben. Am besten gefällt mir das Lied Bohemian Rhapsody, while es viele Gefühle wie Glück, traurig, böse, sauer in einem Lied ausdrückt. Okay. Und dieses Band hatten eine Filme, das heißt Bohemian Rhapsody. Ach so, Sorry. okay. Schon genug? Ja, schön genug, Frau. Okay. Okay, sehr gut. Also das ist auch die alte Band, ja? Ja, genau, die alte Band. Also existiert diese Band noch bis jetzt? Ich weiß nicht. Also, Aber ich glaube, ja, aber leider die Personen sind gestorben. ach so. Aber sie produziert noch neue Musik. Ich weiß es nicht, aber ich höre noch die Musik. Okay, also super. Ja, gut. Danke dir, Dwi, für die tolle Präsentation. Nun Ja, bitte, bitte, Frau. ja, Mbak Jusi, die Zeit für dich. Hmm, Ich mache eine Präsentation über Sänger. Boleh nggak, Fro, nyanyi? Ja, boleh. Bitte. Oke. Mein Lieblingskünstler ist Ebit G. Er heißt Ebit Okay. G. Ja, er kommt aus Indonesien. Lebt in Hure i Wet Irlanden oder Aufraumen und er spielt Pop und Soft-Rock und ich finde, die Musik ist gut und alle Lieder von Ebit erzählt von täglichen Leben. Okay. Und am besten gefällt mir Cinta Sebenang Embun. Dieses Lied erzählt von Liebe, sagte er romantisch und poetisch. Oh, Ebit Ge ist alter Sänger. Das ist alles, danke. okay. Meinst du Ebit GAD, oder? Ja, Ach so. Ja, meine Mutter liebt auch ihn. Also, du hast, was ist das? Die gleiche Lieblingsmusiker wie meine Mutter, ja? Genau. Also, Ebit GAD ist ein Musiker, oder? Nicht ein Künstler. Musiker oder Künstler? Kalau dia penyanyi, kita bisa katakan musiker, ya? Musiker auch. Genau, musiker. Kalau Künstler itu lebih pada apa? Pengrajin ya atau pelukis, kita baru katakan Künstler. Tapi kalau ya dia penyanyi, dan nennen wir Musiker oder Musikerin für Frauen. Ja? Okay, sehr gut, Pak Jusi. Danke dir. Mas Musliman, möchtest du nicht probieren, etwas zu präsentieren? Mulai. Iblis. Ja? Bitte, ich gebe dir eine Gelegenheit für die Präsentation. Dia cewek. Oke. Interest. Yang udah mati, yang udah meninggal. Oh, maksudnya Louis. Eine Band.
Mhm. Ben duluan. Ben Chris apa sih? Chris Oh iya. ya, yang nulis Dream Theater, Agatha Christie. Einander von Z, hat tapi Why Other Man, hat film which by the guitar, Why Other Dry Guitar in Einstein, Choice ein piano, double oder triple piano in Einstein, oder einmal in letzter ein Bass kann mit Schweizer Bass direkt oder Double Bass in einmal. Aber nur ein Instrument, keine Singen. Und ich finde, es ist interessant, weil wir können auch Multitalent machen. So, sie motivieren mich für Verbesserung in tackling Aktivitäten merubah von Wissenschaft. Okay. Okay, bitte. Also, ist deine Präsentation über deine eigene Band? Hast du eine eigene Ja. Band? Ach so. Ja. Oh, das heißt, dass du also das Musikzeuge spielen kannst? Ja. So, Genau. was ist das? Eine Gitarre, Piano oder Bass? Cerita apa? Kok piano sih? Klavier, Entschuldigung. Klavier. Was? Oh, Klavier spielst du. Klavier, gitar und Bass. Ach Sie so. machen sie spielen zusammen. Ya, ya. Oh, interessant. Ja, Ja. gut, Mas Musliman. Danke dir, ya. Interessant. Also Mas Musliman hat seine eigene Band. Dia punya band sendiri ya dan mempresentasikan bandnya sendiri ya. Oke, gut. So ist das ya. Das ist eure Hausaufgabe. Und nun können wir direkt weitermachen. Ja, bitte nehmt euer Kursbuch und öffnet die neue Seite auf. Seite 140 bitte. 140 ya. Kursbuch. Okay. Ja, habt Okay, ihr Frau. schon das gesehen? Ja. Sehr gut. Welchen Titel findet ihr da in der Seite? Kurs gemeldet. Kurz gemeldet. Und was ist unser Lernziel hier bei diesem Material? Apa tujuan pembelajaran kita di sini? Ada di atas ya. Zeitungsmeldungen verstehen. Genau. Zeitungsmeldungen verstehen. Was bedeutet Zeitungsmeldung? Hmm. Zeitungsmeldung itu apa ya? Berita yang ada di koran. Ya, berita koran. Ya, Zeitungsmeldungen verstehen, memahami berita yang ada di sebuah koran. Und dann genauere Informationen zu Personen geben. Memberikan informasi yang valid, informasi yang betul kepada orang lain. Ya. Dan di halaman ini juga nanti kita akan belajar satu gramatik baru, yaitu berkaitan dengan relative zats. Oke? Tapi sebelum itu, coba teman-teman lihat einige Zeitungsmeldungen in der Aufgabe 7a. Da stehen schon 3 verschiedene Zeitungsmeldungen. Ya, ada 3 berita yang berbeda di situ, yang ada di 7a. Ja. Okay, also es gibt da Text A
mit dem Titel Radiosprecher verschleppt Nachrichten und dann Text B Schnäppchen auf dem Flohmarkt und Text C Sängerin ohne Stimme. Ya, coba sekarang teman-teman bisa baca dulu teks itu atau kita bagi aja ya, jadi satu orang satu teks. Ya, coba dilihat Anweisungnya. Arbeiten Sie zu dritt. Jeder wählt einen Text und markiert die wichtigsten Informationen. Masing-masing orang memilih satu teks dan menandai informasi-informasi yang penting. Ya. Und wenn ihr schon fertig mit dem Lesen seid, dann informiert die Informationen hier in der Klasse. Ya. Kalau teman-teman sudah selesai, bisa diinformasikan. Ya. Teks itu tentang apa? Worüber erzählt der Text? Worum ist der Text? Ja. Versteht ihr, was ich meine? Ya, If stay. Oke, Yeah, mungkin first day. good. Teks A mungkin dulu. Siapa yang mau membaca teks A, teks B, dan C? Mungkin masing-masing ada yang 1 sampai 2 orang ya. Yeah. Oke, mungkin teks A, A. Sarah. Oke, Oke, Dwi, Sarah. Vio. Dwi oder Sarah? Sarah oder Dwi? Dwi oder Sarah? Sarah, Frau. Sarah ya. Oke, Sarah für Text A, also Dwi für Text B ja und Mas Musliman und Mbak Yusi für Text C. Okay. Also ich gebe euch einige Minuten Zeit für das Lesson. Ya, saya berikan waktu beberapa menit untuk membaca dan memahami teksnya. Kemudian nanti teman-teman bisa ceritakan ya, teks itu berisikan apa, tentang apa. Ya. Ah ja, wenn ihr dann schwierige Wörter findet, bitte markiert sie zuerst und danach diskutieren wir zusammen. Das bedeutet das Wort. Ya. Kalau teman-teman temukan kata-kata sulit, nanti kita bisa diskusikan.
Okay. Fertig beim Lesen. Wenn ihr schon fertig seid, dann bitte Bisa. spricht fertig, ja? Okay. Wie ist schon fertig? Ich warte noch auf Mbak Jusi, Sarah und Mas Musiman. Ya, absen, Prof. Sehr gut. Okay. Mbak Jusi, auch fertig? Ja, ich bin fertig. Okay, gut. Ja. Okay, nun ist die Zeit für euch, etwas zu informieren. Ja, basieren auf dem Text. Ya, berdasarkan teks yang sudah dibaca. Worum geht den Text? Ya, worüber erzählt der Text? Dia menceritakan tentang apa? Ja, vielleicht beginnen wir mit Text A. Radiosprecher verschleppt Nachrichten. Sarah. Die ganze Nacht hat der bekannte Radiosprecher Bisa diceritakan pakai bahasa sendiri mungkin, Sarah. Bisa diceritakan pakai jadi bahasa sendiri ya. Pakai bahasa Indonesia juga nggak apa-apa. Indonesia juga nggak apa-apa. si Peter, jadi cerita di sini si Peter itu share muda, dia tuh lelah karena menjaga anaknya yang 2 tahun sakit. Terus saat dia bekerja dia tiba-tiba suaranya menghilang dan penyiar sangat menunggu berita tersebut. Oke, ya pendengar atau penonton pendengar ya lebih tepatnya. Berita, ya. tapi si Peter malah nggak ada suaranya, gitu maksudnya ya? Nggak ada suaranya, malah ketiduran. Iya, yang aber Polizei war im Radio 2 Minuten lang stille und der Nachrichtensprecher ist eingeschlafen und hat die Nachrichten verpasst. Okay, sehr gut, Sarah. Ja, eigentlich dieser Text ist lustig, finde ich ya. Menceritakan penyiar radio yang ketiduran waktu bekerja. Ya, genau. Also der Radiosprecher heißt Peter Veit. Ya, dan diceritakan di sana bahwa si Herr Veit ini kelelahan setelah menemani tidur putrinya yang berusia 2 tahun ya dan sedang sakit. Jadi dia bukan sakit selama 2 tahun ya, tapi putrinya berumur 2 tahun. Ya. Der Radiosprecher Peter Veit am Bett von seiner 2-Jährigen. Menemani putrinya yang berumur 2 tahun. Krankentochter verbracht. Jadi bukan 2 tahun sakit, tapi umurnya baru 2 tahun. Ada slide-nya. Genau. Ya. Nah, itu yang membuat dia kecapean. Jadinya dia setelah tiba di kantor, di radio, pas dia mau siaran, malah ketiduran. Ya. Sedangkan penonton itu sudah menunggu siaran radionya. Ya, tapi kok lama nggak ada suaranya, sunyi. Ya. Taunya si Peter Veit itu ketiduran. Oke. Sehr gut. Ja, Radiosprecher verschleppt Nachrichten. Sehr gut, Sarah. Wie ist es mit Text B? Was verstehst du nach Text B? Wie? Also gibt es ein Mann, heißt Karte aus Rügen. Er hat
hat auf einem Flohmarkt im Wien gegangen dan hat mehrere Bilder gekauft und hat ihn besonders gut ein kleines Bild von einem See gefallen. Die kostet nur 8 Euro. Dan hat mit anderem Mann zeigen die Bilder dan die Mann oder die Expertin hat gesagt, dass das Bild sehr alt und das muss 8.000 Euro, aber hat nur 8 Euro bekommen. Oke. Nah, good ya, super. Jadi itu berkaitan dengan seorang pria ya, dia pengumpul barang-barang bekas begitu yang membeli lukisan hanya seharga 8 euro di Vlogmart ya. Nah, setelah itu dia menunjukkan lukisan itu kepada Kunstexpertin, kepada ahli seni. Ya. Dan ahli seninya mengatakan bahwa lukisan itu sudah sangat tua dan bernilai, ya. Sehr alt und wertvoll, dan bisa saja dijual seharga 8.000 euro. Dan harusnya dijual seharga 8.000 euro. Ya, padahal si Sammler Karl T. itu dia hanya mendapatkannya seharga 8 euro aja. Ja. Okay, das ist Schnäppchen auf dem Flohmarkt. Was ist eigentlich Schnäppchen? Versteht ihr? Schnäppchen. Menawar. Schnäppchen itu barang diskonan. Schnäppchen itu barang diskonan artinya, barang yang harganya murah banget. Ya. Schnäppchen auf dem Flohmarkt. Barang diskonan di Pasar Loa. Flohmarkt Pasar Loa. Ya. Oke, sehr gut, Dwi. Danke für die Informationen. Also jetzt gehen wir zum Text C. Was versteht ihr nach Text C? Pak Jusi und Mas Muslimah? Ya, bitte Mas Muslimah. Oke, Mas Jangan Muslimah, tunjuk-tunjuk. keine Stimme. Jangan tunjuk-tunjuk. Gleich mit the text. Oke. Keine Stimme ya, gleich wie den Titel im Text ya. Oke, bitte. Dieser Text erzählt von einem Konzert als Gedankensprung Bands Song, aber plötzlich die Sängerin keine Stimme und zum Glück die Fans gut gelaunt und haben Lieder sofort selbst laut gesungen. Oke. Schließlich Ende Konzert gut und Sängerin berterima kasih. Bedanken sich. Iya, danken für alle Fans und Sänger gibt den Fans Getränk. Sehr gut. Schon genug? Ja, das ist alles. Genau. Ja, also ja, der Text geht um ein Konzert eigentlich, ja, aber leider das Konzert nicht so gut dauert, ja, tidak berlangsung dengan baik, ya, weil die Stimme von der Sängerin das los ist. Ya, karena suara dari penyanyinya itu nggak ada, mungkin kesalahan teknis ya dari konsernya. Sehingga konsernya
Sehingga konsernya yang awalnya harusnya beberapa jam, hanya berlangsung selama 50 menit aja, ya. Dan das Konzert hat dann nur 50 Minuten gedauert. Aber die Stimmung war super. Tapi suasananya pecah, suasananya keren. Karena penontonnya mendukung, ya. Penontonnya bernyanyi. Jadi ketika nggak ada suaranya tuh si penyanyinya, penontonnya malah justru yang bernyanyi sambil bertepuk tangan, ya. Jadi suasana konsernya tetap bagus, tetap meriah. Das ist der Text C. Sängerin ohne Stimme. Ja, sehr gut. Also findet ihr dann einige schwierige Wörter hier im Satz, im Text, die ihr nicht gut kennen könnt? Kalau itu getrang minuman Getränk, was ist Getränk? itu Minuman. Minuman. Die Band hat sich bei den Fans mit einem Getränk für jeden bedankt. Dia berterima kasih dengan memberikan minuman kepada setiap fansnya. Für jeden bedankt. Nah, jeden di situ sebenarnya indefinite pronomen juga, ya. Itu juga ada indefinite pronomen jeden, tapi kita nggak pelajari kemarin. Mungkin di B1 nanti, ya. Oke. Alles war verständlich, finde ich, ya. Yang terpenting adalah teman-teman bisa memahami isi dari teks itu sesuai dengan tujuan kita di awal tadi. Zeitungsmeldungen verstehen, memahami berita yang ada di sebuah koran, ya. Oke. Nah, sekarang coba kita kerjakan Aufgabe yang ada di bawahnya. Aufgabe 7c, ya. Itu masih berkaitan juga dengan isi teks A, B maupun C. Kita diminta untuk melengkapi informasinya, ya. Oke, Aufgabe 7c. Was passt zusammen? Ordnen Sie zu. Contohnya, nomor 1, info nomor 1 itu cocok dengan yang mana? Ya, Peter Veit ist ein Radiosprecher. Cocok dengan A, B, C, oder D. Auch mit Nummer 2 bis 4. Ya. Oke, mungkin kita coba dari nomor 1 dulu. B. Könntest du den ganzen Satz lesen, Sarah? Peter Peter Veit ist eine Radiosprecher, der vor der Nachrichten geschlafen ist. Oke. Mungkin bisa diartikan ke dalam bahasa Indonesia, Sarah? Kalimatnya apa? Artinya dalam bahasa Indonesia? Peter pembicara radio, jawabnya yang B, der vor Nachrichten, yang tertidur di depan, yang tertidur dalam membawa berita. Oke. Ya, Peter Veit adalah seorang penyiar radio yang tertidur sebelum membacakan berita. Ya. Genau, sehr gut. Wie ist es mit Nummer 2? Was passt mit Nummer 2? D. Könntest du den Satz lesen? Karte hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen hat. Oke. Was bedeutet diesen Satz auf Indonesisch? Karte membeli sebuah gambar karena dia menyukai gambar itu. Atau mungkin bisa dipersingkat, Karte membeli sebuah gambar yang dia sukai. Ya. Das ihm gut gefallen hat. Yang dia sukai. Oke. Kita ke nomor 3. Was ist richtig für Nummer 3? A oder D?
betul, betul. Ya, nochmal bitte. Dry of the A Bühne atau war, C ya, sorry. Mm-mm. iya. A, die kleine Stimme. Okay, genau. A ist die richtige Antwort. Auf der Bühne war eine Sängerin, die keine Stimme mehr hatte. Was können wir sagen, diesen Satz auf Indonesisch? Mbak Jusi? Tapi penyanyi itu Könntest di du lauter panggung, sprechen? ketika penyanyi itu di panggung, tidak ada suara, yang keluar. Gibt es das Wort wie, wenn oder als yang berarti ketika? Oh, di Ada ya? atas kali ya. Ya, di atas panggung ada seorang penyanyi yang tidak ada suara, yang tidak mempunyai suara. Kalau kita Indonesiakan ya, di atas panggung ada seorang penyanyi yang tidak bersuara, Oke, kita lanjut ke nomor 4. Es waren die Fans. Was passt? C. C. Es waren die Fans, die fast alle Lieder gesungen haben. Nah, untungnya di sana ada fans yang menyanyikan hampir semua lagu. Ya, yang menyanyikan hampir semua lagu. Oke. Kenapa sih saya minta diterjemahkan juga ke dalam bahasa Indonesia? Ya, karena penting juga untuk kita ketahui. Ini berkaitan dengan relative Satz auf Deutsch. Ya. Oke, teman-teman bisa lihat tabel yang ada di bawah sana. Sambil saya share screen PPT-nya. Relative Satz. Was versteht ihr nach relative Satz? Apa yang teman-teman pahami dari kata relative Satz mungkin? Relatif, apa biasanya? Makna relatif atau relasi? Ya, keine Ahnung. Halo. Keine Ahnung, Frau. Oke. Sebenarnya bisa dilihat dari namanya ya, relative Satz. Ada dalam bahasa Indonesia juga relasi. Ya, artinya kalimat yang memang berhubungan satu sama lain, yang punya relasi satu sama lain. Ya. Oke, kita coba lihat contoh nomor 1 dulu, yang tadi teman-teman jawab, yang ada di Aufgabe 7c. Ya, nomor 1. Peter Veit ist ein Radiosprecher, der vor den Nachrichten eingeschlafen ist. Dikatakan relatif Satz karena kalimat sebelum koma dan sesudah koma itu masih berhubungan. Ya. Peter Veit adalah seorang penyiar radio yang ketiduran saat menyiarkan berita. Ya. Oke, teman-teman sekarang coba perhatikan tabel yang ada di sini, yang ada di layar dulu ya. Sebenarnya kalimat yang tadi itu ada versi lebih panjangnya. Jadi seperti ini. Peter Veit ist Radiosprecher. Der Radiosprecher ist eingeschlafen. Ya. Peter Veit adalah seorang penyiar radio. Penyiar radio itu ketiduran. Kalau kayak gini kan kita butuh membuat 2 kalimat. Ya. Nah, ada versi lebih singkatnya, versi lebih praktisnya, yaitu kita ubah dia menjadi format relative Satz. Menjadi Peter Veit ist Radiosprecher, der eingeschlafen ist. Ya. Der ini dia merujuk kemana?
Radius pressure. Radius pressure. Ya, dan dia berperan sebagai apa ini? Subjek atau objek? Subjek. Subjek. Genau, subjek. Ya. Relatif zat im nominatif. Nominatif memang selalu berperan sebagai subjek. Ya. Petrified ist Radius pressure, der eingeschlafen ist. Jadinya kita bisa simpulkan bahwasanya, oke, ini kita sebut dulu sebagai relatif pronomen ya. Der ini kita sebut dia sebagai relatif pronomen. Kata relatif. Dan keseluruhan kalimat ini dari Petrified sampai is ini disebut relatif zats ya. Relatif zats itu membutuhkan yang namanya relatif pronomen. Oke, jadi relatif pronomen di sini dia itu menggantikan subjek. Menggantikan subjek. Dia menggambarkan sekaligus menggantikan posisi subjek. Yang mana dalam kalimat ini subjeknya adalah radius pressure. Ya. Tapi supaya kita nggak tulis dia berulang, kata radius pressure, kita ganti dia memakai relatif pronomen. Kita ganti menjadi der. Ya. Oke. Kita lihat lagi contoh yang kedua dari Aufgabe yang teman-teman kerjakan tadi. Karl T. hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen hat. Yang mana di sana yang menjadi relatif pronomennya? Untuk nomor 2. Build. Das Bild, ya memang itu adalah kata yang dirujuk. Tapi relatif pronomennya yang mana, Du? Karl. Der, die, das is relatif pronomen. Dia berupa artikel. Seperti yang saya garis bawahi ini, seperti yang saya tunjuk ini di tabel. Das. Das. Ya, itu relatif pronomennya. Dia menggantikan apa? Rujuk kepada apa? Das Bild. Das Bild. Ya. Dia merujuk kepada das Bild atau dia menggantikan das Bild. Karl T. hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen hat. Karl T. sudah membeli sebuah gambar yang dia sukai. Jadi supaya kita nggak pakai dua kalimat. Karl T. sudah membeli sebuah gambar. Gambar itu dia sukai. Nah, jadi supaya nggak dua kalimat seperti itu ya. Jadi kita modeli dia, kita formatkan dia menjadi relatif zats. Karl T. hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen hat. Ya. Begitu pula dengan nomor 3 dan 4. Ya. Subjeknya itu selalu digantikan sama yang namanya relatif pronomen. Oke. Itu kesimpulan yang pertama ya, relatif pronomen dia selalu menggantikan subjek di sini. Dia selalu menggantikan ya nomen yang berperan sebagai subjek. Ya. Kemudian yang kedua, kita bisa katakan bahwa relatif zats ini dia punya Hauptsatz dan Nebensatz. Ya. Oke, dalam contoh ini yang mana yang menjadi Hauptsatznya? Petrified ist Radius pressure, der eingeschlafen ist. Der. Yang mana yang menjadi Hauptsatznya atau kalimat dependennya, kalimat awalnya. Petrified ist ein Radius pressure. Ya, das ist der Nebensatz ya. Petrified ist Nebensatz, Hauptsatz, sorry. Petrified ist Radius pressure. Ini Hauptsatznya. Kemudian Nebensatznya Der eingeschlafen ist. Der eingeschlafen ist. Ya. Jadinya relatif pronomen itu dia memulai sebuah Nebensatz. Ya.
Dia membuat sebuah Nebensatz, si relatif pronomen ini. Ingat, Nebensatz itu apa sih, Frau? Nebensatz itu adalah yang verbanya ada di akhir. Itu namanya Nebensatz, ya. Kita kan udah pernah belajar beberapa Nebensatz. Nebensatz mit wenn, Nebensatz mit weil, Nebensatz mit das, Nebensatz mit ob. Nah, ini Nebensatz mit relatif pronomen, kita bisa katakan begitu. Ya. Karena dia membuat verbanya berada di akhir. Oke. Itu dia. Better fight is Radiosprecher, der eingeschlafen ist. Nah, kemudian relatif pronomen ini bentuknya apa aja sih, Frau? Bentuknya sama persis seperti bentuk bestimmten Artikel im Nominativ. Sama persis, ya, nggak ada bedanya. Yaitu der untuk maskulin, das untuk neutral, die untuk feminin, dan die untuk plural. Ya. Kenapa pada contoh Peter Fight ini der? Karena Radiosprecher kan artikelnya der, ya, maskulin. Makanya relatif pronomennya juga der. Ya, dia menggantikan si Radiosprecher. Sedangkan yang contoh yang kedua, Karl T. hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen hat. Kenapa dia das di sana? Relatif pronomennya? Das Bild. Karena artikel Bild itu neutral atau das. Ya. Ya. Jadi dia mengikuti. Relatif Satz im nominatif ini masih gampang saya bisa katakan, ya, karena dia memang mengikuti persis artikel dari subjek yang digantikan itu. Ya. Hanya yang perlu diperhatikan adalah Satzstellungnya atau struktur kalimatnya. Teman-teman jangan lupa kalau verbanya ada di akhir. Ya. Oke, sampai sini dulu mungkin. Ada yang ingin ditanyakan? Alles klar, Frau. Alles klar. Ich auch. Oke. Kalau gitu kita bisa coba latihan, ya. Untuk relatif Satz im nominatif dulu. Karena relatif Satz itu banyak bentuknya, ya. Es gibt viele verschiedene Arten von relativ Sätze. Sie sind im Nominativ, Akkusativ, Dativ, und auch im Genitiv. Ya. Tapi untuk ini di A2 kita belajar yang nominatif dan akusatif dulu, ya. Oke, di buku halaman 140, buku Kursbuch, teman-teman bisa lihat di bawah sana, ya. Aufgabe 7D. Kita coba kerjakan bersama Aufgabe 7D. Yang ada di sebelah kiri tabel. Bilden Sie Relativsätze im Nominativ. Buatlah kalimat relatif menggunakan nominatif atau dalam versi nominatif. Oke. Untuk nomor 1 itu sudah diberikan contoh. Kita lihat dulu versi basicnya atau versi apanya, ya. Bukan versi relatif satznya, ya, ada di nomor 1. Peter Veit hat eine Tochter. Die Tochter konnte nicht schlafen. Jadinya di situ kan ada Wiederholung, ya. Yang pertama Tochter, yang kedua Tochter lagi. Sehingga kita bisa buat kalimatnya menggunakan relatif Satz menjadi Peter Veit hat eine Tochter, die nicht schlafen konnte. Peter Veit memiliki seorang anak perempuan yang tidak bisa tidur. Artinya, ya. Konnte itu berubah dia posisinya dari yang awalnya posisi kedua menjadi posisi terakhir karena dia Nebensatz, ya. Oke, mungkin ada yang ingin mencoba untuk nomor 2. Karl T. ist ein Sammler.
Der Sammler hat das Bild sehr am Abend gekauft. Subjeknya yang harus kita ganti di sini ya. Der, der das Bild sehr am Abend gekauft hat. Oke, coba kalimat lengkapnya. Kalte ist ein Sammler, der das Bild sie am Abend gekauft hat. Sehr gut, super ya. Saya tulis di sini hanya Nebensatznya ya. Saya tulis di sini. Kalte ist ein Sammler. Ja. Das Bild sie am Abend gekauft. Der di sini merujuk pada siapa? Kalte ya, yang berprofesi sebagai Sammler itu sendiri. Ya. Oke. Dan hat switch dia posisinya ke paling belakang. Very good. Kita coba yang ketiga, nomor 3. Nomor 3. Yet hat ein wertvolles Bild. Das war nicht teuer. Das nicht teuer war. Sehr gut. Ja. Jetzt hat ein wertvolles Bild, das nicht teuer war. Apa artinya Mbak Jusi? Apa ya? Was bedeutet wertvoll? Bernilai. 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 Sekarang gambar itu bernilai. Gambar itu sekarang gambar itu dulu tidak mahal. Okay. Jetzt hat ein wertvolles Bild, das nicht teuer war. Sekarang dia memiliki sebuah gambar yang bernilai yang tidak mahal. Artinya, ya, yang tidak mahal. Sedangkan yang nomor 2 tadi yang dikerjakan Dwi, Kalte ist ein Sammler, der das Bild sie am Abend gekauft hat. Kalte adalah sebuah pengumpul, ya, pengumpul barang-barang bekas yang membeli sebuah gambar berjudul Sie am Abend. Jadi relatif zat atau relatif pronomen itu bisa seperti yang dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Indonesia itu yang. Bahasa Jerman dia menggunakan relatif pronomen. Ya. Bagaimana dengan nomor 4? Nomor 4. Gestern war ich bei einem Konzert, das mir super gefallen hat. Oke, das mir super gefallen hat. Karena dia di situ koma, jadi intonasi teman-teman mungkin jangan turun, ya, alias dia kan butuh kalimat lanjutan. Ya. Gestern war ich bei einem Konzert, das mir super gefallen hat. Ya, jadi bukan gestern war ich bei einem Konzert, das mir super gefallen hat. Kayak kurang bagaimana gitu kalimatnya ya, karena memang itu koma yang mana butuh kalimat lanjutan. Jadi intonasinya juga penting ya. Versteht ihr, was ich meine? Iya, ich verstehe. Gestern war ich bei einem Konzert, das mir gut gefallen hat. Das di sini merujuk kepada apa, Mbak Jus? Das itu konser. Ya, merujuk kepada konser yang saya sukai.
Ya, konser yang saya sukai. Oke. Die letzte Nummer. Nummer 5. Möchtest du noch mal probieren, Dwi? Ja, Frau. Die Band freut sich über die Zuschauer, die nach jedem Lied klatschen. Genau, sehr gut. Die nach dem Lied band itu senang terhadap para penontonnya yang bertepuk tangan di setiap lagu. Ya. Band itu senang terhadap fansnya atau fans itu ya, band itu senang terhadap para penontonnya yang bertepuk tangan di setiap lagu. Klatschen, applause. Wisdas. Di kalimat nomor 5 ini merujuk ke apa? Merujuk ke siapa? Di Zuschauer. Ya. Penonton merujuk kepada Zuschauer. Yang mana Zuschauer itu ya plural. Ya. Oke. So is das. Relatif pronomen, relatif Satz im Nominatif. Ya. Kita coba latihan lagi ya. Kita coba latihan 1 sampai 2 lagi untuk yang relatif pronomen im nominatif. Ya. Ya, oke. Oke, good. Teman-teman bisa on-kan terus aja mikrofonnya supaya kita enak interaksinya ya. Karena di sini kan cuma 2-3 orang. Jadi kita ngobrol pun ya saling saut menyaut pun nggak masalah ya. Jadi tetap di-on-kan aja kameranya biar nanti bisa langsung menjawab. Oke, teman-teman bisa ke Übungsbuch sekarang dan buka halaman 155. 155. Kita masih ada 15 menit ya. Okay. Habt ihr diese Seite schon gesehen? Ja. Sehr gut. Habe schon gesehen. Okay, also 7b machen wir zuerst ya. Kita coba kerjakan yang 7b. Ergänzen Sie das passende Relativpronomen. Lengkapilah relatif pronomen yang tepat. Ingat, relatif pronomen itu apa saja? Ya, der, das, die, die itu. Ya. Der, das, die, die itu relatif pronomen im nominatif. Di bawah itu ada chat ya, ada penggalan chat atau percakapan. Dan teman-teman diminta untuk melengkapi relatif pronomennya. Silakan, boleh dikerjakan dulu. 1 sampai 2 menit, setelah itu kita bahas ya. Ist deine Antwort schon richtig oder noch nicht?
Alright. Wer hat schon fertig gemacht? Noch nie. Noch nicht. Okay, ich warte noch drauf. Yang perlu teman-teman perhatikan juga apa atau siapa yang dirujuk oleh relatif pronomen itu ya. Dia merujuk kepada apa atau kepada siapa. Ich bin fertig. Oke, schon fertig. Sehr gut. Dwi, wie ist es bei dir? Ja, ist auch Frau. Saya. Dan Mbak Lucy bisa ini ya, membaca percakapan itu sambil bisa langsung dijawab ya. Oke. Oke. Guten Morgen. Bist du schon wach? Temen aku siapa Iya, yang Dwi. ja, so gestern habe ich eine neue Serie angeschaut. Die seit einem Monat läuft. Kennst du Runaway? Ist das die Serie, die schon einen Preis bekommen hat? Genau, sie ist total lustig. Danach habe ich noch mit Luan hat Gechattet. geschattet. Gechattet. Luan? Ist das dein Freund, der in England lebt? Ja, in London. Ich habe gestern Sandra und Eva getroffen, die gerade zu Besuch sind. Sandra und Eva, warum hast du mir nicht gesagt? Weil du die Freundin bist, die sich gleich freut. Schau mal aus der Fenster. Wir haben Frühstück mitgebracht. Okay, sehr gut. Also alle eure Antworten sind schon richtig. Ja, gut. Super. Das ist relatif pronomen. Ya, dia merujuk dan menggantikan sekaligus menggantikan subjek. Ya, karena daripada ditulis berulang 2 kali, jadi kita pakailah relatif pronomen. Ya. Oke, kita coba satu latihan lagi, yaitu yang ada di bawahnya, 7C. Kalau tadi teman-teman melengkapi relatif pronomen, nah sekarang coba teman-teman buat bentuk relatif Satz. Ya. Buat kalimat relatif. Schreiben Sie 5 Sätze im Relativsatz.
Di situ sudah disediakan Hauptsatznya, relatif pronomennya maupun Nebensatznya, ya. Tapi Nebensatznya di sana masih belum terkonjugasi, verbanya masih belum terkonjugasi dan juga masih acak strukturnya, ya. Oke. Oke. Ya, mungkin bisa kita langsung jawab aja. Ya, bisa membuat satu contoh kalimat menggunakan relative zat dengan opsi yang sudah disediakan di situ. Eric's do Ken's to Eric their What is Eric's do? Oke. Ya. Ken's do Eric. Ken's to Eric their music by Jürgen Lauthoorn. Itu Oke. harus dikonjugasiin lagi ya, Fra? Nine. Sudah betul ya. Ken's do Eric der Musik beim Joggen laut hört? Genau. Apakah kamu mengenali Eric yang mendengarkan musik secara keras sambil jogging? Ya. Weiß nicht. Oke. Kita ke yang selanjutnya ya. Sehr gut, Dwi. Super. Oke, noch anderen Satz bitte. Lisa ist das Mädchen. Lisa ist das Mädchen. In Berlin. Lisa ist das Mädchen in Berlin seit 2 Jahren studieren. Oke, mana relatif satznya? Relatif pronomennya mana, Mbak Yusi? Das Studieren. Das in Berlin seit 2 Jahren studieren. Oke, Lisa itu apakah neutral? Oh, relatif satsnya Lisa. Oh, bukan Madsen-nya ya. Lisa dan Mädchen itu kan sama. Mereka satu orang yang sama. Lisa is das Mädchen. Lisa adalah seorang gadis yang das Mädchen itu ya Lisa itu sendiri. Ya. Oh iya, di. Di. Nah, coba sekali lagi Mbak Jusi. Lisa ist das Mädchen, die in Berlin seit 2 Jahren studieren. Genau. Dan di situ ada tanda tanya sebenarnya ya, yang mana itu berupa kalimat pertanyaan. Lisa is das Mädchen, die seit 2 Jahren in Berlin studiert. Lisa adalah seorang gadis yang studi selama 2 tahun, sejak 2 tahun di Berlin. Sehr gut. Nochmal bitte. Es fehlt noch einige Nummer. Möchtest du Nummer 3. probieren? Okay. Frau Diazi ist meine Nachbarin, die oft ins Kino gehen. Okay, gehen. Geht. Sehr gut. Ja, vergiss nicht die Konjugation. Ja. Okay. Frau Diazi ist meine Nachbarin, die oft ins Kino geht. Ya. Frau Diazi adalah tetangga saya yang sering pergi ke bioskop. Ya, Berarti super. dan tidak itu menunjukkan subjek sebelum ya, Prof? Betul. Der die das yang menjadi relatif pronomen itu merujuk pada subjek sebelum koma. Ya. Oke. Okay, gut, super. Wer möchte noch probieren? Nummer 4. Bitte. Ich sehe jeden Morgen einen Mann an einer der an einer Sprachenschule arbeiten. Arbeiten? Was ist die Konjugation? Oh. Was ist die richtige?
Arbeitet. Arbeitet. Sehr gut. Ich sehe jeden Morgen einen Mann, der an einer Sprachenschule arbeitet. Ya. Setiap pagi saya melihat seorang pria yang bekerja di sekolah bahasa. Sehr gut. Ya. Der di situ merujuk kepada einen Mann. Ya. Oke. Satu lagi mungkin dengan menggunakan ich bin die Person. Ich bin die Person, das Schönes ist. Also, bist du kein Mädchen? Bist du also neutral? Ja, Hast du kein Gender? ja, genau. Die Schönes ist. Die schön ist. Ja, genau. Ich bin die Person, die schön ist. Ya, sehr gut. Kalau karena Dwi kan also feminin ya, udah pasti di. Tapi kalau misal Mas Muslimat, ich bin die Person, der schön ist. Ja? Oke. So ist das. Habt ihr noch Fragen vielleicht? Untuk besok kita bahas versi lain dari relative Satz ya, yang mana dia menggantikan objek, bukan lagi subjek. Relative Satz im Akkusativ besprechen wir morgen ya. Okay. Okay. Keine Frage mehr? Können wir einfach beenden? Ja, alles klar. Oh, sebentar. Kayaknya di sana masih ada Übung lagi. Itu sebagai ini ya, Hausaufgabe-nya. Übung atau Aufgabe 7D. Silakan teman-teman bisa kerjakan di rumah ya. Itu masih berkaitan dengan relatif Satz im Nominatif. Jadi di situ disediakan 5 gambar ya, dan teman-teman membuat kalimat relatifnya berdasarkan gambar tersebut. Contoh di nomor 1 itu ada gambar perempuan, gambar wanita sedang makan es krim. Kita bisa katakan das hier ist Lena, die ein Eis isst. Ya. Ini adalah Lena yang sedang memakan es krim. Untuk yang lain teman-teman bisa perhatikan di gambarnya ya. Oke. Ja, ich finde, es ist genug für heute. Also sage ich vielen Dank für eure Teilnahme und wir sehen uns wieder morgen, ja? Ciao alle, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Bis Wiedersehen. morgen. Danke, Frau. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Ja, bitte.